Tamam. Ay, nêbeno, ma senaryo nênusenî ya. Ne? Tamam, aya, aya, tamam be. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Senîn bira? Ez rind o bira, senîn? Ez hol a, Allah razı olsun. Nameyê to xêr? Nameyê mi Emrullah, nameyê to? Nameyê mi Husameddin. Ha. Kotî ra ya? Wellahî ez Çolîg ra ya. Ti? Ez Hêni ra ya. Hêni? E. Hêni ma ra zaf nêzdî yo. Allah Allah. Evet, dewê ma. Komca ra? Ez Çolîg, Darê Hênî, Sîwon. Sîwon. Evet, ma dewê. Ha. Hep Çolîg ser ma zaf nêzdî. Dewê Sîwon zaf î. Evet. O ma Hêni ra zaf nêzdî, ay ra Hêni weş zon. Çend serre? Çimon ser. Ez 30 serre yo. 30? Evet. Ezeb nêzewecnayê? Ez ezeb o. Çi zewec mi? Çi lazim o? Boz zirur ya. Embazê ma îta ders, dersê zazakî şinasnayîş ser ma îta gurîyenî. Evet. Nika ma wazenê ke şima zî bimusîyê no xusus de. Ma va ke wexto ke di tên tî vera yên, yonî çi qeyde şinasnenê, ma ina dor ma hêdî hêdî, ma va ke ma in qeyde ra dest pê bikir. Hêdî hêdî, ma îta de zî do şinasnayîş, inkê mi Husameddin birayê mi, ma yew çîyo kitalek êna kerd, ma binê teraqna ma kewaş qisê ma nonî. Îta ra sirasen ti, ti zaf juwan asen. Evet, evet. Gökçe, ti xeyr ome, ma çîra eka ma binê bîya nizdî. Bîya nizdî. Şima çî nênisenî, ewra da aseno. Ne îta hak weş aseno. No, ez vana hak weş aseno. E tadon, ti bo, ay çî, ti pêwra e tadon. Tamam, yukarı gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizi yukarı alabilirim. Biraz daha yavaş. Özellikle Zazaca bilmeyenler gelsin. Biraz daha yakın duralım. Ali abi gel. Îta weş. Mesela îta weş, ma îta weş. Gökçe gel. Ne? Ali abi, şima xeyr ome. Îta senîn, îta ra weş? Îta ra hol asen, nika karşı bu ya. Nazar. 16 tane ame pêser. Nika çi yo? Vernî. Veng weş eno embazên. Ma sirok ma qisey kerd, ma uca ra binê bixîr, wa weş. Şima qêrîyayî. Xanime, yay berpa de. Baba, ya ver xo binê tal kamera ma. Ay, çi berpa de. Daha mêrdimêk rar de yewno dî, yewno sîn wa persên. Ayê binanî, ayê ra pey şima qal çinay ser kên se vernî ayê vaj, hama bikî. Ma çinay ser xeber, ma çinay ser xeber bid? Ma vernî şinasnayî ser. Embazê şima pê reyna xeyr omê. Ti wazen embazon ma yew pers silom bid ci. Embazê merheba, ez namê mi Emrullah, birayê mi Husamettin. Ma êra di tên tî vera yên, yewbîn çi qeyde şinasnenî, ma aye qerib, ya gonî gonî, ma binan şima, bimin şima. Tamam? Ma tirkî tercüme bik, konca ke? Gerek çin, aye zon wa bizon, aye nêzon wa bonder. Ma hayır. Selam aleyküm. Aleyküm selam, birayê mi. Bira merheba. Merheba, ti xeyr omey. Xeyr bî, ti senîn? Ez rind o, ti senîn, çina, çina çin? Hol, Homa razî bo, ez gêrena. He. Ti se kên? Wellahî ma vîyarnên, ravêreno. He. Ti koca ra? Ez Çolîg Darê Hênî Sîwon ra. Sîwon ra. Çimon mi ser, îz Diyarbekir Hêni ra yo. He. Hêni di yo cayê ma est, erd ma est, ma nizdî Hênî, ma uca ciwîyên. Zaf rind. Emir to çend serre? Ez 33 serre ya û inkê ez a Diyarbekir de melimey kena. Melimey kena. Yew hefte esto. Ti gurê tu çin o? Ê mi, yanî ez betal gêreno, kar gureyê mi çin o. Ez heta şon kîya rakono. Rind o. Gege ma şin înşaato, gege ma şin ma vêvot kay kenê, yanî ona ma xwu no xwu vejênê. Ti ezeb ê, zewec? Ez ezeb o, 25 serr emir min o. O, ona ma ravêrnenê yanî. Wela ezebê zaf rind o, ê zî ezeb. He. Ezebê zaf zaf rind o, hemin rê tavsiye kena. Evet. Wa weş bi zaten, ti zon, nika binê bîyo çetin, zaf bîyo zehmet zewacî zî. Evet. No heq lez biwazêne ya. Ay, mepers, pers, mepers. May to pî to weş ê? May mi pî mi weş. Homa emir yin derg biko. Biz hema weş ê, hema dew de cumîyenê, ha gomedê. Şima biraw pîl tî yo, biraw qij tî? Ma, vend ez ê boma ra çendin a. Ez lajû ra, peynî ra çîyerin a. Ya. O ma 11 way û biray. Ya. 11 tenî, ma çar way, hot biray. Ben guya şima embazî. Soteno. Veng omayîş, veng weş yeno, merhaba, çina persaw yew çew ra mi dî. Merhaba zon ma di çina? Baba, merhaba, merhaba fariskî ya, mi ra zirar nêresen tu. Merhaba, ti zî mi ra merhaba, mi ra yew zirar tu nêresen, ti zî mi ra yew zirar tu nêresen. Manaya ena ya, fariskî ya, zaf zon mi dest a. Aleyküm selam, şima xeyr omey. Ma hetê Dersim de zî ma von, ma bi xeyr. Ma bi xeyr. Dersimij vanê ma bi xeyr, ma bi xeyr. Ma zon Dersim ra zî yew bikî. Beno. Tamam. Tamam. Ez a zey Dersim. Tamam, tamam, het fekî Dersim ra bi. Selam embaz. Aleyküm selam embaz. Çitur ê, rind ê? Ez rind a, wes o, ti senîn ê? Ez kî rind o, Heq razî bo. Tu se kena? Ez rind o, birayê mi, ez ê gurîyena, nika dersê zazakî ser de ez ê gurîyena. Ya, mekteb de ez talebeyê Munzur Üniversitesi Edebiyatê Zazakî yo. Zanîngeha Munzur. Zanîngeha Munzur a. Oo. Zaf rind o, zaf rind o. Ya. Malimê tu kam o? Malimê ma Zilfî Selcan esto, uca de İlyas Arslan esto. Qedirgiranê semedê zagon ma xebat virazenê. Yanî ma uca xo, zon xo bena aver, weş bena. Mi nameyê Zilfî Selcan mi eşnawito. Ya. Çond serr ra ver ez ke şîyo Dersim, ez şîyo zanîngeha Munzur, ma uca de Zilfî Selcan mi nas kerd, eke zaf keyfweş bîya. Nas keyfweş bî bira. Çend heb domanê tu estî? Domanê mi çin ê, cênika mi zî çin ya, ez hema ezab o, ez nêzewjawo, ez înşallah çerre ez nêbeno. E, ti yo xortî ciwan ê, qey ti nêzewejênî? Yo çênek çin a? Çêneke nika çin a, nika ez kar û gureyê xo ser gurêno. Ya. Heq rojê ke nasîb bi, ez kî bizewejî. O nasîbê nêbi. Heq nesîb bikero. Heq razî bo. Ya. Ma bi xêr o, ma şî, ma bi xêr, xêr bi silamet, ma uca ma vêrt binê, lez ma va silamet, ma kim uca dî ma binê kerd ya. Ma fekê Dersim ma. Embazê nika ma konê, yanî fekê Çolîg nê, ma binê texte ma çî binusê. Mesela kesirok yemno şinasnê, persê, hetê Dersim, fekê Dersim de, fekê Çolîg de ke senî nusenê, ma semê day. Ti stur bigir, sîya bigir. Dersim mi do, Çolîg to. Tamam. Ç, tamam. Ç, binus, D binus. Tamam. Elif, ne, ma çi nusên? Şima yew mekteb de ma nusên. Yew kîşt ey Dersim binisî, yew kîşt ey Çolîg. Tamam. Ma ya Ç, şakaş. Binus, D binus. Tamam. Çolîg. Tamam, uca Ç. Ya, ya, Çolîg. Ma tiya de ma binus Dersim. Peki Dersim. Yazım zaf xirab o. Fekê Çolîg. Fekê Çolîg. Tamam. Evet. Ti wazenê ke ma çima ser qal? Namê to çik o? Namê mi, nomê mi. Aywa ne, aywa ne. Nomê to çin o, yew çî binîsî. Tamam abi, tamam ma. Nomê mi çin o? Het fek Dersim ra nuseno, Emrullah fek Çolîg ser nuseno. He, şima fek vono nusê. He. Bön. Nomê tu fekê Çolîg id ma en qeyde ra von. Çolîgij von nomê tu, name nê nome. Ca ca ez von name, zaf von nome. Nomê tu, nomê tu çit o? Namê to çik o? Fekê Dersim de o, Sêwreg de zî von namê to çik o? Hetê Dersim de zî von fek. Sêwreg de ez vana qey vanê çiço. Uca konsol est, teyî ra eşkên. Ez ra fehm nêkeno, nê çi? Bo, îta ra. Asil nuştiş. Supî abi, Supî abi ti qey vanê? Ez vana qey Sêwreg de von çiço. Ha, çiço esto. Çiço. Yê îna mi Sêwreg. Tamam, Sêwregij zaten zonê. Namê tu çit o? Evet. Nomê mi. Numê mi Emrullah. Namê mi Berz o. Berz, koyo berz. Ma binus koyo berz. Çolig id ço nîvon nomey mi Ehmed o, Hesen o, peynî id o nîyesên ci. Ena kota, nomey mi Evdila o. Nomey mi Emrullah o. Nomey mi Evdila o. Ma ê peynî in W W têna est. Ma in qedra bo. Ez 33 serre ya. Ez 33 serre ya. Serre ya. Ya da wa. Çoligij hem, Çoligij zaf vun, 33 serre wa. Wa. Ca ca zî vun ye. Ez 33 serre yo, 33 serre wo. Tiya Dersim de zî, fekê Dersim de zî vun, ez 25, no ze est ya bin de noqta esto. Bin de noqta esto na, binê J, J, Z, nizdîye no ya, 25 serrî ya. Ez 25 serrî ya. Evet. Ona va yen vatiş. Aleyküm selam, embazên şima xêr ome. Ez 33 serre wa, 30 serre ya. Di fek ra vajên. Homa emrê tu derg biko. Ez ana nêbîyo gird. Emir mi 25 serre. Homa. Embazên kam ke qayîl bêrjo, ma bik cor. Zaza Qize ame etîya. Supya bit xêr ome. Homa emrê tu, emrê tu, Çoligijî na vat, emrê tu derg. Zaza Qizî zome, kêna Palûş, xêr ome. Çoligij îna vun, Homa emrê tu derg. Veng yeno?